Widih, widih, banyak sekali mainan teman-teman. Wah, setelah kita mengikuti truk oleng kita berjalan, kita telah sampai di pengambilan mobil-mobilan teman. Wah, di paling ujung ada bus Tayo warna merah teman. Wih, mantap sekali teman. Wah, langsung kita masukkan ke dalam truk oleng teman. Selanjutnya ada truk tangki Pertamina teman. Wah, ini biasanya muat bahan bakar untuk mobil-mobilan kita teman. Wah, langsung kita masukkan ke dalam truk oleng juga teman. Di belakangnya ada mobil losbak bermuatan mobil balap teman. Wah, ada mobil balap warna oranye, mobil balap warna biru, mobil balap warna putih, dan ada mobil balap warna kuning teman. Wih, keren sekali teman. Nah, langsung kita masukkan truk losbaknya ke dalam truk oleng teman. Wih, keren sekali teman. Wah, di depannya truk losbak ada truk derek teman. Widih, widih, mantap sekali teman. Wah, kita masukkan juga ke dalam truk oleng teman. Di samping truk derek ada truk molen teman. Wah, ini truk molennya satu PT dengan truk derek tadi teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, di sampingnya atau di belakang samping ada truk dam bermuatan truk molen teman. Widih, truk molennya keren sekali teman, berwarna biru, kuning dan putih teman. Widih, widih, mantap sekali. Wah, langsung kita masukkan truk damnya ke dalam truk oleng teman. Widih, mantap sekali teman. Nah, di depan truk dam ada mobil bekonya teman. Widih, ini biasanya kita gunakan untuk mengeruk pasir di sungai teman. Wah, langsung kita eksekusi masukkan ke dalam truk oleng teman. Wah, di samping truk beko ada truk remote tambang teman. Wah, dia bermuatan mobil molen teman. Mobil molennya berwarna hijau, merah, kuning dan biru teman, seperti pelangi setelah hujan teman. Nah, kita dapat belajar dari pelangi setelah hujan teman. Jadi setelah sedih maka terbitlah bahagia teman. Nah, untuk teman-teman saya doakan untuk selalu bahagia. Wah, mantap sekali teman. Wah, langsung kita masukkan ke dalam truk oleng juga teman. Di belakangnya ada truk pasir bermuatan salender teman. Ada juga bulldozer pembuka jalan teman. Widih, mantap sekali teman.
Wah, kita juga akan memasukkan mobil pasir ini ke dalam truk oleng, teman. Wah, karena tadi mobil oleng yang ketiga tidak muat, maka kita akan taruh di truk oleng nomor 4, teman. Ih, mantap sekali, teman. Wah, di belakang truk olengnya juga ada truk pasir, teman. Wah, dia bermuatan 2 mobil power crate, teman. Ih, mantap sekali, teman. Wah, ini juga ada truk pasirnya. Langsung kita masukkan ke dalam truk oleng, teman. Ih, mantap sekali, teman. Wah, ini juga ada mobil truk pasir bermuatan salender. Dan mobil bulldozer pembuat jalan, teman. Ih, mantap sekali, teman. Wah, kita juga akan memasukkan mobil truk pasirnya ke dalam truk oleng, teman. Wah, di tengah 2 eskavator ada mobil molen, teman. Wah, ini mobil molen remote control, teman. Widih, mantap sekali, teman. Wah, kita langsung masukkan ke dalam truk oleng yang terakhir, teman. Widih. Truk kita sudah penuh dengan mobil-mobilan semua, teman. Wah, kita karena udah sore kita mau pulang dulu, teman. Kita akan sambung di hari esok lagi, teman.